So malɛ malɛ nɛy ti naath. Ɛ ner kɛ malɛ yɛn diaal. Banɛ diaal ti a thi̱n. So yɛ lunyɛ yɛ nyɔk ɛ video. Ya kɛ rɔ yɛn go̱rɔ bä lar ni nyɛn kui̱ dhɔran. Kɛ kui̱ kɛ ti kɔn tuɔrɛ dhɔran kɛ South Sudan. Ɛn jɛ nɔ. So ɛn news of today ɛn jɛ nɔ ci rɛy nhial ɛ lo̱c puɔ̱nyɛ jiaar nyɔ ni kɛ jɛn time ɛ wëë kɛ jɛ pan. The same thaa ɛ wëë kɛ jɛ pan. So but Kuoth lɛ dee lɔŋ. Kuoth nhial lɛ dee lɔŋ. Ɛn jalɛ mɛ nɛ wädɛ mɛ pan. So dee kɛ yikɛ pɛn dɔɔr. Cɛ nyɔk repeat in walɛ. So yi Kuoth lät wä yɛ kän. Ci dee kɛ arɛ diɛn nyɔk pɛn dɔɔr. Fa mi dee kulɛ lar jɛ nɛn mi lar Nuɔri. Nuɔri go̱rɔ bia wujun bia car. Ina wujin car kɛ min ba lar kɛn. So message mɛ lar a gat Unity State. So kɔn ɛn tämɛ kä Unity State la nɛnɛ ba kɔn ti mɔnɔ ba bo. Bi Said El Wali bɛ biɛt. So ɛn Said El Wali mɛ ya kä bo mɛ ni mɛ yɔm kɛ biɛt thilɛ mɛ lar thin. So yɛ lo̱k ni ɣöö yɛ lo̱k ɛn inan lar kɛ kä Unity State. Lo̱k jɛ kɛ lɔcdɛ. So kä ɣöö lo̱k jɛ jɛn ɛ yaw nɛn. Jɛn ɛ yaw nɛn pan. So mɛ yɛ colo bia duɔl kɛ jɛ. Kä yɛ iwä lar min te lɔcdɛ. So kɔ mɛ cɛ la muc ni ɛ condemn. Jɛn tɛ te dir te lar kɛ jɛ. Apart from bo mɔnä te la lo̱w ni kɛ moc ni kɛ rɔ puɔth ni ca̱ŋ. Kɛ once mɛ a cual Jubɛ ya lɛ ni ɣɔn ɔ muɔc kɛ guɔr kan. A yieen ni guɔr ni ya nɛn kɔn diaal kɛ media. Ya ja kuɔr mi di̱i̱t from wal ya wä ja ni liw mi di̱i̱t. So plan ni ja̱a̱n in tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kuɛ kɛ observe nɛn kɛn diaal kɛ ŋäc kɛ. Kä la lar kɛ wä bi action mi dɔ̱diɛn naŋ. Apart from wä bɛ moc ni wec develop bɛ la ni charity kɔn in lärɛ. Tɛ te kɔŋ ni kiɛ kɛ wi̱i̱dɛ kumɛ ja̱a̱ni kɛnɛ nɛy ti kɔn in te kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ te lo̱wɛ. Kɛ wä jɛn ran justice. Kä kumɛ jɛn. Riɛk biɛm puɔ̱nydɛ. So baden thilɛ ran justice mi la wä rɔɔdɛ involve kä violent things. Ɛ la kuël ɛ bi rëy ni na kiɛ la bɛ ja̱a̱n ni duɔr ɔ bi kam. So ɛn wek kä dämɛ thia̱a̱k mɛmɛ yɛ kulɛ loc kä Unity State in tämɛ mɛ kɛnɛ full kɛɛl. Ɛn agreement ɛ ya wä lar ɛ kɛn kä Jubɛ, agreement mɛ bɛy mɛ ciɛ. Mɛ ya wä lar kɛ government kiɛ kumɛ Bol Mel nanɛ kɛ kumɛ duŋ Bol Mel in tämɛ. So ɛn agreement ɛ ya wä lar ɛ kɛn ɛ wä ba roria ba thop. Gua̱th diaal kɔn ɛ te ja̱thin kä piny Unity State nɔmɔ. So ya wä jiɔ ɛ Salva Kiir ɛn ɔ dir kɛ hand over kä Ruweng administrative area. So Ruweng muɔnɛ wä guɛynɛ ɛ part of Bentiu mɔmɔ county. Ciɛ wilaya kä ciɛ ŋu. Kä ciɛ county ba wen mi thop kɛ ni kɛ kan mi danɛ mi ba kä Sudan kä am 2005. So mi ja̱a̱ŋ nyuur thi̱n. Cɛ la wen ja̱a̱ni ko Nuɔri kɛnɛ ja̱a̱ŋ cäŋ kɛ kɛɛl ni wal. La cua rɔ gat mɛn len mi dan. Jɛn gua̱a̱ ya recommend ɛ kumɛ ko ba nyin Unity State yal mɛn ni cabakɛ Unity State ya gɛr. A liɛn mi ti kä Unity State ya gɔrɔ Ruwɛŋ in cabakɛ du. So mi yi koc bäl kiɛ yi guit yɛ bäl yi cop kiɛ mi yi cop dhɔr nan yal dhɔr Bor. Bɛ la Ruwɛŋ ni cop thi̱n kä jɛn Unity State mi kulɛ la wilaya Nuɔri. So nɛy te kɔn ti te pal ni bärɔw. Thilɛ wä thop ni ɛ kɔn ti kɛl kärɔadɛ mɛmɔ kɔn ti ja̱a̱ni. So mi luni wä yimɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Agreement ɛ ya wä lo̱ ɛ mɛ a lo̱ riɛk biɛm. Wä ba roria ba thop. Kä ba Payangai ba thop. Kä ba Lalop kä diaal ɛn gua̱th tɔ̱ni diaal ɔ bi nɛy ti kɔn diaal ti thi̱n ba kä jiɛc riɛk biɛm. Ba rɔ̱diɛn ɛ guɔ̱r gua̱a̱. So bi jiɛn bi wä guäth mä ba rɔw go̱o̱r gua̱a̱m bi wä nyuur thi̱n. Kä pinydiɛn. So jɛn yaw nɛn ɛ yɛn gaat Unity State do̱ yiri biɛm yɛ ku lo̱ŋ ruac mɔnä. Ɛ Kiir jɔɔ ti̱ti̱ yaradiɛn bi luäŋ ɛ lätni ya bi la̱r. Yɛn jɛn ɛ ben ŋä kumä nɔ maybe ɣöö dee mun nuɔrä dee bɛ yan ɔ bɔr kä yɛ. Kä mɛ yɛ duɔl kä yɛ. Yɛn gaat Unity State Fund mɛ yɛ la̱r yɛ. Yɛn jɛn thuɔɔdɛ. Kɔ yɛ la̱r yɛn an gɔaa very clearly ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ ɛ a ko̱r di clear kɛ kɔn kä bɛ ben ɛ gua̱thdan diɔ̱k in ko̱r ɛmɔ. Kä mä kanɛ tɛr cɛ ko̱r kɔn ti la tɛr na kɔn gaat Bentiu bɛ kɔn naŋ na ruɔn. Lakin mi wanɛ tɛr kɛ tɛr la tɛr na ko̱r kɛ jalap kɔn gaat Bentiu bɛ naŋ na päth kä kɔn. Ruac mɛ a la riɛ biɛm tɔp, riɛ biɛm pan ruac. So carɛ na gɔaa kä bia la wi̱i̱dun. Yɛmɛ i̱ Salva jiɛn ɔn tämɛ Salva ram mi muɔc ni inglab kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. Thilɛ ilac mi wee thi̱n. But ca naŋ ɛ ilac kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ diaal yi duɔl kä jiäŋ council diɛn. Kɛ mi a marɛ kɛn go̱lɛ a wee Salva ɣɔaa ni ɛ dɔɔr. Banɛ duɔth rɛy wec, banɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ cɛtɛdu. Marɛ wa̱a̱. Bi wur mɛ ca lä riɛw bi duɔth kä thiec ji̱n. Bi Kiir bi wä dɔɔr wani banɛ wä thak ɔbɛ. Kɔn tämɛ in Salva mä ka inglab kɛn. Mi dee wä dɔɔr yor piny ŋa rɛy wec. Gɛr rais. Thilɛ nɛɛp mi yor wä dɔɔr piny. Mi John a wiaa bo̱o̱ mɔn thɛkɛ kidɛ kɛ nyɛn dhɔrɛ. Wiaa bo̱o̱ mɔn thɛkɛ kidɛ kɛ ji̱ nɛɛp. Mä ka̱n ɛ recruit na gɔaa that ji̱ nɛɛp mä mɔ tajer mä tɛn kam mɔ. So nɔmɔ mä bia ŋa̱c. Kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal bä kua̱n diaal kɔn ti a thi̱n rial rɔɔdun kä. Kɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ mɛ bok ɔ pany jarɛ kɛn ɔ. Kɛn ɛ ben kɛn kɛ fake yirul kɛ nyɛn fake yirul ɛminä. Bäknɛ kɛn ɛn ya boc Sudan ja̱a̱ kɛn ja̱a̱. Imagine Unity ja̱a̱ni. Boc mä thɛ ja̱kɛ ram mä te Canada ba lath lät ɛn ɛ kɔn te ɣä kum. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac la di ruacni ti nyin ŋuan yɛ jɛn ɛ page ɛmɛn ɛ kuala ruac thi̱n ɛn tämɛ. Cɛ 2 years cɛ kä mark out mɛ ji̱ ram mi ku video ni kä ku follow. Cɛ 2 years cɛ kä mark out. Kä yɛ mɛ wee latdä la wä ben la thuɔɔk kɛn diaal. Kä mi ni ja̱a̱ŋ ɛ time mɛ la kueth ɛ tɛ̈t ni la nyaalɛ kä thi̱n. Kä nɛɛnɛ tëë diaal ɛ lar kɛ kɛn mɛ time mɛ ba nuɔri ŋur kä mɛ deni tɔ̱tɔ̱ te wä lar. So kua käp rɔ bum yɛn gaat Bentiu bia ŋa̱c ɣöö riek biem. Raandun ni ɛ jal lɛ dan jɛlɛ yɛ wä kɔn tieni diaal thilɛ walɛ mi yɛ lar ni ɛ Taban Dɛŋ guic kuay mi kul te Jup mɛn tämɛ kärɛ lar ruacä. Taban, I don't believe kɛ dɔŋ derɛ Panyiar ŋa̱c ɛ tämɛ liŋɛ ni kɛɛdɛ. Ka I don't believe ni ɣöö derɛ ŋäcni ɛ gui̱t kɛn Bentiu kɛ jɛn thilɛ wen mi ŋa̱c kɛ mɛ dɔŋ ɛ Taban. Taban Dɛŋ derɛ ŋa̱cni rɛy cu mal ɛlɔ̱ŋ actor min rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi nana. Kä forget about Panyiar mɔnä. So ni rɛy ma yɔam kär ma wä thi̱n Taban Dɛŋ. Mi wä thi̱n dee la time mi la yieth na jalap mi la kumɛ jalap jɛn mi dan ko ran jalap jɛn. Dee la jɛn time mi ma yɔam nɛn thi̱n puc. So carɛ wujun kä kuɛ wujun käp kɛ lɛ walidun kuɛ tetkun käp kɛ lɛ walidun. Bia mi näk yɛ bia nɛn kɛɛl in diaal. Nyɛn wecni nan yɛ nɛn te na rɛy pi̱i̱ni. Tämɛ mɛ gaat Nathɛr juɔc ni rol buny ɔn tämɛ ɣöö tekɛ wudut kɛɛl buny. Kä kɛn muayɛ juc kä Unity State thi wen mi dɔ̱diɛn. Yɛ rom bɛ la jɛn ɛn ɛnɔ. Ko̱m pee duun ɛmɛ ja̱ŋ, pee dɔŋ ɛ ja̱ŋ, pee dɔŋ ɛ yɛn diaal ɛ go̱l ja̱ŋ ɛ wa tɛ ram mi dee juɔc a duut dee nyɔ juɔc a duut mi dɔ̱diɛn. Tääk dɔ̱ diaal thuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ ta̱a̱ lat kɛn ɛ kɛ det yakä ɣöö mi wi̱i̱ rɔ bar gua̱n tuɔɔk ɛ li̱w. Mi wee wee ba rɔɔdɛ ruac go̱lä nɔ. Ko̱n ɛmɛ dhɔran kä ta̱nɛ pinydan. So ram mi bäk go̱o̱rä ni ma dɔ̱ŋ ɛ riɛkdɛ nɔ bɛ jiök ciɛ riɛkdan. Thilɛ dhɔr ma ka̱p kɛ thiaar Unity State ni kɛɛliw yäŋ bɛ bobä. Kɛ i̱ bi luäŋ ka̱p kɛ kɛ nyɛn thiaar nan tɛcɛ. A bi ka̱p kɛn kɛ thiaar. Kɔ ya ma ca pieny a luäŋ ɛ kɛn. But mi dee kulɛ la̱r yɛ ɣöö kɛn mi bia lärä kɛ this time. Muɔc la bok kɛ kɛn kɛ riey nhial. Bia go̱o̱r nɔ kɛ kɛn te cap. Bia go̱o̱r nɔ bia wäkɛ piny yɛ mɛ yacdɛ clear yɛn gaat Panyiar pan nɔ kɔn. Mi wa kɔ la bok kɔ riey nhial ba kɔ duundɛ cul kɛ piny. So nɔmɔnɔ ɛ jɛn solution. Ɛ jɛn solution ɛnɔ wä bia cop akrɛ mɔn thɛkɛ diɛn yɛ mɛ yikɛ ben kɔc ben ni kɛn kɛn kɔ ja̱a̱ŋ tuɔ̱k kɛn a tuuk kɛn. Ba yɛ wä jiök kɛn yi kɔt ɛ kɛ yɛn. Ba rɔ mar thi̱n mi ni government. What if mi ci caap ci nyieny kärɔɔdiɛn? Dee wec kɛɛliw dee wä mar thi̱n. Ɛ mi nyieny nɛ caap kɛ kui̱ ɣɔɔ ɣɔk metdan ɛ a la mar kɛ i̱ caap mi ci caap ci nyieny la luɔny yɛn ɛ kumɛ mi bikɛ wä rëë. Instead of ba luɔny ni thayara mi bi bo̱o̱n ni do̱r kɛɛl. Jɛn ɛ yan nɛn ɛ ko̱r mɛn mi bo̱o̱ kɔn ɛ ni jɛn ɛ bo̱o̱ gaat jɛ laap ni diaal ɔn täämɛ bo̱o̱ kɛ Urdun kɛ Qatar kɛ ni kɛn diaal ce̱t ɛn kɛn dɔ kɛɛr ɛ tɔ. Ɛn ɛ wec jɛ laap ni mɛ bi wee ta̱a̱ raar thi̱n ɛ bɛ bo̱ run kɛn a muɔl ɛ ba bo̱ Israel ɛ dee mɛ kään ɛ wec. The same thing kä yɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ yɛ tuɔɔk kä Ulaŋ yɛ wä Nasir yɛ wä Pangak kuanyɛ ni kɛ one by one bäth kɛ ɣöö ya yɛ list ni in diaal ciöötkun diaal ya kɛ gɔ̱a̱r piny. Ba wä ti̱ti̱ ɣä pɛrɛn ni kɔ ɛnɔmɔnɛ ɛ kac mɔ ini yɛ confuse mi yala brainwashing. Ti̱ti̱ ni they are hostile kä ti̱ti̱ ni ɛ friend ni kɔ. Ɛ Mayom mi yɛ mention kan ɛ wec mɛ friendly. Is very friendly and they are very kind. Jɛn ɛ ya kɔc bo̱o̱n ɛ rɛy Unity State ɔ. Kɛ a lɛr nyɔ mention ni is a very friend kɛ lɛr kua go̱r kɛri thɛdɛ all the time. Ɣöö dee wä bo̱o̱ kɛn. So jɛn ɛ yan nɛnɔ ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛn ɛ ko̱r run in diaal wä rɔ guic cɛ ta̱a̱ mɔ te jalap ni mɔ guɛy kɛ la guɛy kɛ Gaza kɛn guɛy ɛ gaat Palestine dee mɛn ɛ gaat Palestine diaal juɔcnɛ. Na Sahara ɛn tämɛ ŋot ɛ nyɔak kɛn ɛ ko̱r ram mi nyieny ni jɛn ɣöö yiar ɛ nyir yɛn jɛ. Go̱o̱rɛ la thim yöŋ bi thuɔ̱ɔ̱p i̱ don't care. Cɛ kɛɛr ji̱ go̱o̱r näk gatdu näk ciekdu näk ɛ yiëë raan. Ko̱r mɛn mëë dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä Unity State pany kɔn dee wän la la̱r nɛ kä ja̱a̱ŋ ko̱r. Ca la la̱r kɛ kɛn. Kä mɛn diɛn tääm bä ja̱a̱ŋ yikɛ bäk ma bikɛ ben ma ca thil kä ma ca ma bäk Unity State. Ma ca diɛn ɛ jɛn ɛ bäk 2600 kä kɛɛl bäth kä thil ram mi yol loc jɔwä kɛ. Tɛ a koc bɛ jay kɛn tɛ bäk manthɛ kɛ koc. So min dee lar yɛn nɔ ko car wujun bɛ dɛl bay la bok kɛ go̱o̱li kɛl kɛɛl yɛr ɛnɔ. Mi yikɛ ben wi̱c yɛ yɛn gaat Nasir ta̱a̱ nan a käm nɛ Nasir kɛn. Ba nyɛ piny ɛ Nasir. Ko ŋot ɛ li̱w na ni ɛ thi̱n bä. Mi kua wee tiak kɛɛl ɛ kɛ ɛn man di̱n ti kɔn yi cop kä wudut bunyɛ ca bi na tärɛ bunyɛ kɛn. Bia ɛ go̱r bia rɔ win bia ciɛ manikiɛn bia kä go̱r. Ko thɔŋ mi ko̱r kɛn ko̱r Unity State tekɛ different. Ko̱r thɔŋ mi naŋ kɛn a gaat kɛn man. A gat a duk kä di̱t kul naŋ nikä. Ɣöö ya gat a duk kä naŋ ɛ jɛn kual bo̱o̱n na diaal kɛ tha̱a̱c rɔ Salva. Ko nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn a dukdɛ number one. Tetɛ gat a kul nyɔ naŋ ni ma at least bɛ nään ni. Ko a dukdɛ. Kä Unity State thimɛ dee ca lär kä ŋa̱ckɛ kɛn ɛ gaat ɛn kɛn la dua̱ckɛ ni ɣɔk kɛn mi danɛ. Mɛn yɛn tɛmɛ. Ko̱r mi te thi̱n nɔmɔ ko̱r ram mi yar nyier mi lo̱o̱n rɔɔdun yɛn jɛ. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä mɛn yɛr nɔ jɛn. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jur ɔ kiɛn jɔr mi dɔŋ mi nyieny kɔn bɛ la attention. Lakin nuɔ̱ɔ̱r mi yay päl tɛm mi yay nyin gun ca piny kɛ yay ree. Bɛ far wee ni jɛn time ɔnɔ. Bi wee yan maar kalas. Kuɛ kui̱ ɣöö jɛn ɛ lɔcdɛ ɛn juɔ̱r ɛmɔ. Ɛmɛ jɛn mi tuɔɔnä 1991 ɛ läm a kɔl bä nɛ näk jɛ. Nɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ ɛnɛ rɔl Bor. Ɛ läm a kɔl ci nuɔ̱ɔ̱ri te nakä ci nu kon cäŋ ku la nuɔ̱ɔ̱ri bä ɛn te nakä ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ja̱a̱ŋ te nakä ɛn danɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ te tɔ jalapni thikɛ passport Junub. Kä kɛɛr kɛn a kɛn bɛ rɛny kɛn a kɛn bi wä jalap. Cam kɛ thaw wä nɛ kɛn kɛ te ta̱a̱m di̱i̱t kä lo̱k kɛ dee bä. Wä liɛl yɛn wä ŋɔm. Ŋu mi dee jiɛ thi̱n. Mi nak kɛn ji̱ jal biɛɛnɛ nak kɛn jalapni that time. Kɛ go̱r kɛn mun ni ra na dial cumalin kɛn dial. Mi a nä yi duɔth cumali la cumali. What if tämɛ mi na nyuur Bor tämɛ mi a kulɛ bä nä kɛ nyɛn time dee wä yes tɛ ja̱a̱ŋ dee a nä. Kä nɔ nak kä mɛ nak kä galɔt yɛn. Ko kɛn lar kɛ galɔt ak thaat ti tir. Amal shaytani ti lar kɛ kɛn. Yɛ mɔ mɔc kɛ tɛt recruit ba gaat Nasir kulɛ wä na kɛn ɔ. Mɔc kɛ ŋa̱ni recruit kɛn. So time mi a mir lɛr ji̱ kɛ la thu yɛ ta̱a̱ te kɔn ɛn tämɛ ka kɔn mɛ juɔc lakin jɛ nɔ Nasir ɛn tämɛ yɛ la emiti. Ka ji̱ kɛ diaal juɔc dɔɔr. Wec gan ki̱i̱r ka mɛ juɔc raan. Yi raan la wäk rɛydɛ. Ɛ ram kɛl ko nɛy ti kɔn ram yi rɔɔdɛ ɛ ri̱ri wä nä ɛ kum biɛ ŋa̱c ram in tɛk kɛ threaten. Ɛn ɔ gɛlɛ gatha dee nä kɛn bä. Cuɔr bi liŋ ni ruacdɛ ko ti gaw kɛ nakä kɛn. Ba mi ya wee lar duɔr ba jiö yuɔr nɛ lɛ liɛ ni nɛ la yuar yɛ kä ni time mi dan mi. Kuɛ nath ma jur lɛ go̱r rɛy thilɛ ni bi riek rɛy yuar bi ŋa̱l rɛy yuar kä riek ni wɛɛkɛ. Cɛ wä rɛy Jubɛ jɛn ɛ nyuur rɛy Jubɛ. Mä tɛɛ rɛy Jubɛ ma na rɔ tɛɛ kɛl ɛn kɛ ni ti te rɛy Jubɛ mi te lɔc rɛy aŋɛc. Cɛ yɛ dee gaw ba yɔ telephone. Ɛ bia lɛl nɛ mɛ bi ben ji̱ a iwɔ kä yɛ bi ben ji̱ kumɛ kä yɛ kɛn dee mi ya wä kuɛ ruacdiɛn lɛ li̱eŋ wuɔc bä bo̱o̱th yar ni cäŋ i̱ kual wä te wä duɔl nɔ ba lɛl. Kɔc bo̱k ni kɛn in cäŋ i̱ kɔc bo̱k ni thiaar kɛ a wee ni ko̱r ya päl ka na thɛr ni thilɛ ko̱r mi go̱r ɛ kɛn. Dee ku duɔl na ko̱r ni dan mëë a lar ɛ kɛn ya na jiök kɛn kɔn kua go̱r unified force in täämɛ a cuɔ̱ŋ ɛ a ko̱r go̱r. Ɛ ŋut ma jur ka̱n dee ŋut ɛn thilik Nathɛr nan ka̱n dee ɛ gar Nathɛr. But wi̱nɛ wa wä mi̱i̱rɛ jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r mëë yi thiaariɛn ben wi̱c na yi na bä bo̱k kɛ dɔɔk kɛl. Kɛ dɛy da̱ŋ rɛw yi na dui̱r. Khalas mëë ruɔ̱ndɛ yiëë wä tɛ̈ lac in cäŋ i̱. Kä nɔmɔ a cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nɔ tuɔɔk kɛn. Nɛy ti jiök ni yɛ no̱o̱ŋ a unified force bia na bi nyɔ bo̱o̱th thiaar nyɔ. Kä kumɛ mëë rɔ mat a unified force thilɛ unified force, unified force kä Jubɛ ɛn kɛn tëë. Nɛy ti ŋi̱eckɛ kɛ to̱ŋ. Kɛ ni ɛ kɛn dee ni Riek Machar, dee ni Riek Machar rɛy wa wä na piny rɛy kuɛ Jubɛ ko̱rɛ dan mɛ wä rɔ tuɔɔk dhɔr la te ciör mi nyuɔn nyuɔn nɛ ni ɛ thar Jubɛ nanä. Kɛ dee ni Riek Machar kɛnɛ dee ni SPLM te a mar kä dee ni SPLM kɛn i̱ te mäc. Kä dee ni Riek ŋiɛc kɛ to̱ŋ ɛ musijidin te ku la musijidin ɛ diɛn. Kä kɛn a kɛ a thakɛr ɛ kɛn te wä bä na piny ɛ kɛn te yanɛn nɛy te te to̱ŋ te yua̱r kɛ mac ɛ nɛy te thil mäc in jɛn ɛ maskariɛn ni dan nɛ waŋkɛ. Ko ya kä juuc thi̱n. Ram mi leny la ni rɔɔdɛ kua juuc ni kɛ ku yiëë ŋa. Yɔ wee yin a yiëë thi̱n ŋuaa. Ram mi te taŋ dɛr kul yiëë ran di. Wä na̱a̱nä kɛ piny kɛn ko gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Wä kä duac piny juur juur ji̱ kuɛ Jubɛ te lo̱k kɛ lia̱a̱ kɛn wä rɔ thil imɔ. Ɛ kɛn te la nɛ̈nɛ bar din di clear bi wee ya ka̱c raar kɔn na SPLM ɛ dual ni dan kɛɛliw. So bia goro nɔ bia wujun car. Ɛ jɛn Panjari a nyɔ bok ɛ double time ko jɛn la moc dhɔr mɔni la moc a zabu. Bɛ moc a zabu, bɛ moc a zabu nuɔri dial bi den ɔ bɛ moc a zabu, bɛ moc a zabu. Yɛ ta̱a̱ te Nathɛr ɛn tämɛ nɛmi nuɔri jiɛn ni mi maralɛ ni ti Nathɛr cop thi̱n. Cɛ kɛ dee cop ko derɛ kɛ ria̱a̱ny tha̱a̱c ran da̱ŋ ŋuan derɛ kɛ däk rɛy nuɔri. Derɛ kɛ däk rɛy nuɔri. Instead ɔ derɛ kɛ la jäk kä Nathɛr kɛɛl ni ciaŋ bilɛ wä diɔk ni kɛɛl, diɔk ni kɛɛl. Imagine. Bɛ bok ɔ walɛ kuac lual tha̱a̱n run bɛ bok wanɛ bɛ bok kä Wulaŋ. Bi kɛɛl wä kuac lual tha̱a̱n bi kɛɛl wä Wulaŋ bi kɛɛl. Pay mɛ a wä mi na wä jiɛn yɛn ni kɛɛl derɛ wä Panjari dee kɛɛl wä Wulaŋ. Dee kɛɛl dee wä Mayɔm mɛ a mɛ yin a jiɛn ni kɛn dial yɛn ni. Kä yi dee wula kän kɛ ɣöö dee ka̱m piny dee kɛ dhilɛ ka̱m piny. Dee kɛɛl dee rɛ dhilɛ pɛn rɛydiɛn. So wiaa li̱w ni ram mi tekɛ jiɛl, ram mi tekɛ jiɛl ma buth khalas. Kɔn nuɔr diaal mentality diɛn tɛkɛ riek. Ɛ riek mi a lät rɛy ɛ ja̱a̱ŋ. Ca wä ci kawai rɔ nyɔ mar thi̱n ɛn jɛn yan ɛn kawai. Ni UN World Food Program puɔ̱ny ni ɛn jɛn ɛ ya moc yio̱w te $200 million kɛn dee yan ɛn. Ca Palestine wä bo̱o̱k kɛn kɛ thiaar ɛn pay täth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kawai ni. Nyuayɛ li̱p thɔ̱ŋi raan. Kä thil kawai in biɛ luny kawai in jɛn a muɔc kɛ ni yio̱w bɛ silent. Dhɔr yɛn wan mɛn ni yɛn nuɔri tekɛ Western world wan ma nɛnɛ kɛ buɔth kɛɛliw kɛn a ji̱ buɔth kulɛ thabai kä Africa. In jɛn ɔ nɔ tekɛ kä Africa jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛn Africa. Wecdiɛn a mɛn ɛ fäm kɛɛliw ni duɔ̱ɔ̱r thi̱n mɔ piɛth kɛ wanɛ. Ɛmɔ diɛr ŋa̱c ɛn ɛ yɛn nuɔri ti kɔn ɛ te Western world ti te fämɛ. So min dee lar yɛn ɔ kɔ kua wujun car kɛ ruac a lar yɛ ɛ kuɔrun ɔ. In gaat Unity State kɔ kɔn ca ko̱r declare ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ko̱r ɛmɛn ɛ bee mɛ kanɛ ɛ tɛɛr. Kɛ ko̱r an kɔn gat bi tiɛw kɛl ɛ jalap bɛ kɔn naŋ ni ruɔn bɛ naŋ ni thɛn ɛ kami rɛy pi̱i̱ni. Imagine. Bɛ naŋ ni thɛn rɛy pi̱i̱ni kɛl ɛ kɛ. Cɛ jiök kä mi wanɛ tɛr kɛ lɔc kɛɛl a thɛ gat ben tiɛw. Kɛɛl ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti te kui̱dan nɛn ti bɛ naŋ ni kɔn ɔ päth kä piny jiɛn biɛ cieŋ jiɛn. Mi mɔ kac kɔ thikɛ mɛ cam bäk mɛ ya liŋ walɛ gat nuɔrɛ beni bi puɔt thi ram mi jek kɛ kɛ. Ca kɛ jek kɛn diaal cɛt. I don't think wen bi wä thi̱n ja̱a̱ŋ. Mi wɛɛkɛ luɔ̱ny mɛ ca̱a̱nikun gua̱thnikun diaal. So ja̱ŋ yɛ ran marä du ko diaal te kɛɛl tämɛ run dee rilɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r lakin ram mi yɛ kɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ kɔn te mɛ a ben ti wä käp ja̱a̱ŋ wuɔ̱ɔ̱rdiɛn bi yuɔr ja̱a̱ŋ nɛ. Mi a na juuc la wa wä jieen kɛ a ŋuɔ̱r kɛn. Na kɛ kɛ kɛn. Ni gatdɛ ja̱ŋ gatdɛ mi daap kɛl nyi nuɔ̱ɔ̱ri näk yɛ. Kiɛ gat mɛ a daap cɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri bɛ näk yɛ bä na kɛ yɛ kɛn mɛ a daap nyi man wut nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ yɛ kɛn. Ca luɔtdiɛn ŋäc nuɔ̱ɔ̱ri nɛy tɔ. The bad people again. Gɔaa ni lɔc nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jath lɔcɛ. Ŋa̱c kɛ kɛn mini kɛn ja̱a̱ŋ bä lakin go̱r kɔ ba dor gɛ bɛ̈ɛ̈l ɔ kiɛni ba jiɔ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn kɛn nɛy ti jiɛk ni kɛn ba la wi̱c yɛn kɔ nuɔ̱ɔ̱ri tɛ̈rɛ ko̱r kɛn. Kɛ time nan kɔn a diaal yiw bulany ful kɛn diaal. Kɛ time gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱r thil ram mi diɛɛr. Time wä nuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r loc ba wä gɔ̱rɛ kɛ jɛ raar kumɛ diaal wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ mujrim nuɔ̱ɔ̱r ɛn jɛ ram nan mi nyieny kɛ na nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ ram mi näk na. Bɛ gaat kul naŋ Equatoria bɛ jɛ wiaa guäth mɛ yɛn kumɛ mi wa kä wä nä bɛ gaat bɛ ji̱ Equatoria bɛ jɛ ya gaat kun wä nä nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛ iti jiɛ. Bɛ na nyɔ naŋ kä bär wanɛ mɛ kɔ thil ram mi yɛ no̱ŋ min tor bor roni tämɛ kɛ rɛy Nasir ni ruac nɛ. Ni ti kɔn cɔal ɛ dam bɛ siriɛni kɛn a ni rɛy Nasir ni tämɛ. Mɛ na no̱ŋ wanɛ bɛ kä jiɔ nuɔrɛ jɛ ram mi bɛny niɛn. Ni mɛ jɛ rɛy kawai ni wanɛ ni jur kɔŋ ba jok na kɛn nuɔri wala yin, what is your tribe? Ba ithi kɛn gabila du ŋa̱diɛn. Mi yɛ jɔ nuɔr ba wä nuɔri wala yɛn ɛ itɛ bɛ lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuɔri go̱r kɔ bikɛ la car this time. Kɔ nuɔri mi nan kɛn jiɛt yɛn. Nyieeny kɛn a Tunis. Nyieeny kɛn a thin. Tɛ thaŋ ko̱ri te ya ben ɛn a jur wan mɛnɛ. Kä ko̱ri a cuay te thilɛ mi tɛr kɛ kɛn thuɔ. Kɛ nɛnɛ yɛ bɛ nɛnɛ kɛ jalɛ ŋä rɛydiɛn ga nuɔri. Bilɛ nyieeny na dɔap kɛn na kɛ. Nuɔr mi yɛ guiy bia nyieeny ɛn jɛ. Nuɔr wɛ tɛdi ɛn tɔ diaal tɔnɛ te tuɔk kɛ nuɔr tɔ. Lakin kɛ dɛr ja̱a̱n tanɛ thi̱n täämɛ kä South Sudan ŋa̱c kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan na diaal tanɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So lanɛ wi̱can campaign yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn la puath rɔ̱diɛn kɔr Kiir kɛnɛ Bol Mel täämɛ Kiir ɣɔn ya ɣɔaa dɔɔr kɛn nɔ. Mi a Kiir ɣɔaa dɔɔr bia ŋa̱c ɣöö ti duɔth kɛn diaal ɔ group kuëli te go̱rɛ nɔ bay Masaw kɛn kɛn idea strategic ti a lar kɛn ɣöö banɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuth. Cäŋɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi tenɛ rɛy ji̱ pɛ dan bä. Mɛ go̱rɛ bɛ kɔn lärä kɛ yes banɛ use. Lakin time yi time ni thuɔ. Ya banɛ luɛŋ, ya banɛ na mubashir. Kɛ thil ram mi bi thiec. Ci luaŋdiɛn thuɔ. Ayaŋä kɛn ya mäckun diaal i̱ di̱r a woc kɛn mudaratkun ŋu kɛ kui̱ mal ɛ tɔ̱ mal. Jɛn ɔ ya nɛn. So bi Kuoth te kɛɛl yɛ kua wi̱cun car. Ta̱a̱ nan bi wee yɛ nhiam yɛn ɛ ti naath. Thank you and bye bye.